Enye mia nɔvi kple mawunyadɔgbedea Israel. Dzideƒo ya wòna nevi Maweta ye ga le mia gbɔ ɣetrɔ ya abe ale wònɔna ɖaa ene be míaga aɖo aɖaŋu ne mía nɔewo. Eya ta mebia be na aɖo afɔfɔ ta ne nɔviwò, nɔviawo naɖoe na ame bubu aɖe be mía katã mía age ɖe kame awɔ ɖeka agase Mawu ƒe nya kple dzideƒonyawo le ɣetrɔ ya. Meda akpe míawoe le dɔ dzi, míawoe gbɔna dɔ wɔ ge. Ke abe ale wònɔna ɖaa enea, egbea ye wòle be míayi ɖe míaƒe srɔ̃ɖeɖe ƒe nyawo ƒe akpa etɔ̃lia dzi gake eye wònye kɔsiɖe ya mea ye nye Easter ƒe kɔsiɖa yi me míege ɖo ta ele na mí be taflatsi míawu nusɔsrɔ̃ ɖo atso Kristo ƒe ku kple eƒe tsitretsitsi ŋuti. Ya ta míaƒe srɔ̃ɖeɖe ƒe ɖoɖoa míegbɔna da ge ɖe kɔsiɖa yi gbɔna me. Nenye be Yehowa Mawu ve mía nu míele agbe sesĩe kɔ, míayi ɖe srɔ̃ɖeɖe ƒe ɖoɖoawo kple wɔnawo dzi le ŋutsɔ kɔsiɖa yi gbɔna me. Ke egbea ya míele Kristo ƒe ku kple eƒe tsitretsitsi ƒe ɣeyiɣiwo me ta míawɔ nusɔsrɔ̃ vi aɖe tso kemawo ŋuti. Míawoe zɔ, míawoe le dɔ dzi, míawoe gbɔna edɔ wɔ ge. Medo woe zɔ na mi etɔxɛ. Lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, ke enumake ma taflatsi mía ayi ɖe egbea ƒe enya yi míetsɔtsɔ ge akplɔ mía ɖokuiwo gbɔ. Míakpɔ enya le Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ ta eve kpikpi adre va se ɖe wuiɖekɛlia. Afi ma woŋlɔ ɖo be, Lɔlɔ̃tɔwo, menye se yeye meŋlɔ ɖo ɖe mi o, ke boŋ se xoxo yi le mia si tso gɔmedzedzea me la koe. Se xoxoae nye nya si miese la. Se yeye maŋlɔ aɖo ɖe mi, esi nye nyateƒe le eya me kple miawo hã mia me, elabena viviti le dzodzom eye kekeli vavã le keklẽm xoxo. Ame si ke gblɔ bena yele kekeli me eye wòléa fu nɔvia la, egale viviti me kpakple egbe. Ame si ke lɔ̃a nɔvia la, eya nɔa kekeli la me eye nuɖianu aɖeke mele eme o. Ke ame si léa fu nɔvia la, eya le viviti me eye wòzɔa viviti me, eye menya afi si yim wòle o, elabena viviti la gbã eƒe ŋkuwo. Lɔlɔ̃tɔwo, míagase nya ya ke. Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ, ta eve, kpukpui adre va se ɖe wuiɖekɛlia, afi ma woŋlɔ ɖo be, Lɔlɔ̃tɔwo, menye se yeye meŋlɔ ɖo ɖe mi o, ke boŋ se xoxo si le mia si tso gɔmedzedzea me la koe. Se xoxoae nye nya si miese la, se yeye maŋlɔ ɖo ɖe mi, esi nye nyateƒe le eya me kple miawo hã mia me, elabena viviti le dzodzom eye kekeli vavã le keklẽm xoxo. Ame si ke gblɔ bena yele kekeli me eye wòléa fu nɔvia la, egale viviti me kpakple gbe. Ame si ke lɔ̃a nɔvia la, eya nɔa kekeli la me eye nuɖianu aɖeke mele eme o. Ke ame yi léa fu nɔvia la, eya le viviti me eye wòzɔa viviti me. Eye menya afi si yim wòle o, elabena viviti la gba eƒe ŋkuwo. Mawu neyɔ eƒe xexlẽa le Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Lɔlɔ̃tɔwo, tanya yi le mawunya sia ye nye Yesu ƒe se vevietɔ ɖeka nye nɔvilɔlɔ̃. Nyaga sia ke, Yesu ƒe se vevietɔ ɖekae nye nɔvilɔlɔ̃. Mawu gbagbe, Mawu makumaku, míeɖe kuku, nu kae míate ŋu wɔ ewò manɔmee? Wò nya esese kple edziwɔwɔ ƒe nutete, eƒe nunya kple eƒe gɔmesese mele mía si o ta, míeɖe kuku be wò ŋutɔ nàge ɖe eme na mí eye nàve mía nu be wòaɖe vi geɖe na mí le Kristo ta. Amen. Lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Kristo ƒe ku ƒe nuvãnyenyewo dometɔ ɖeka yee nye enya tsi yiwo edo go fifia. Enya tsi yiwo do go fifi la ya, eku ɖe lɔlɔ̃ ŋu. Taflatsi zigbɔzi adre. Nenye be lɔlɔ̃ le mía si ne mía haviwoa, nyemexɔe se be ame yometsitsi aganɔ anyi o. Nenye be lɔlɔ̃ le mía si ɖe mía nɔewo ŋu alo ne mía nɔviwoa, nyemexɔe se be ŋuʋaʋã aganɔ anyi o. Lɔlɔ̃tɔwo, nenye be lɔlɔ̃ le mía si ne mía nɔewoa, nyemexɔe se be ŋubiã, ŋubiã aganɔ anyi o. Nenye be lɔlɔ̃ le mía si ne mía nɔewoa, nyemexɔe se be nugbeɖoɖeame nɔvi ŋu aganɔ anyi o. Nya ka gblɔmee Kristo le na mí ɣetrɔ ya? Ya koe nye be taflatsi zigbɔzi adre. Míalɔ̃ mía nɔewo. Míakple lɔlɔ̃ si kɔ ne mía nɔewo. Míakple lɔlɔ̃ si kɔ ne mía nɔewo. Elabe ɖikeke aɖeke mele eme o. Nenye be lɔlɔ̃ mele asiwò ne nɔviwò oa, ke gbegblẽ ye ta menɔ ge na alo susu menɔ ge ɖe ɖe hawòvi ŋu. Gbegblẽ ma taflatsi yi koe nye fuléla. Ne èlé fu nɔviwòa, Biblia be eviviti me zɔm, fi yim nèle hã mènya o. Elabe fuléle ya kɔ adze gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe nuwɔwɔ wònye. Ewɔ ame yi la be ne fuléle wɔ ame yi ke taflatsi eléa fu nyuie kɔ nànyae be gbɔgbɔ vɔ̃tɔe nènye. Ɖe mahiã ame aɖeke megblɔe na wò kpɔ nàsi fiae hã be ne ènya ame aɖe yi efuléle vivia nu o. Taflatsi alé fu hawòvi, alé fu nɔviwò. Wò ŋutɔ nɔviwò kple miedzɔ tso dɔ ɖeka me hã nàlé fui. Eɖewo ŋubiã, ŋuʋaʋã, ŋukeklẽ ta nane le nɔviwò si mele asiwò o ta èlé fui. Enu vi aɖe dzɔ yi ke miate ŋu agblɔ ase gɔme hã elé fu ame. Vovototo aɖeke mele wò kple gbɔgbɔ vɔ̃tɔwo dome, adzeawo dome o. Yi gblɔ mi nya le na mi efie hã. Ame aɖewo lé fu ʋuu ale gbegbe be taflatsi ne wokpɔ wo nɔviwo ƒe azia woagbee. Efuléle ekplɔ ame de vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye me. Ate ŋu awu nɔviwo hã faa. Elabe gbɔgbɔ vɔ̃ de xa ɖe edzi gbɔ no. Efie hã. Nenye be lɔlɔ̃ le mía si ne mía nɔewoa, sorry, mexɔe se be fuléle manɔ anyi kaka ŋu biã na anyi nɔ go. Mexɔe se be vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye taflatsi ame nanɔ anyi ko aɖo nugbe ɖe nɔvia ŋu. Ne me, ne, ne mèlé fu nɔviwò, ne nɔviwò ƒe nu medɔ me vem na wòa, àɖo nugbe ɖe eŋua? Nenye be nɔviwò ƒe nu medɔ me vem na wò, àɖo nugbe ɖe eŋua? Àɖo tame vɔ̃ ɖe eŋua? Nenye be nɔviwò ƒe naneke mele dzi gbɔ na wò, àɖoe kplikpaa be yeagblẽ eƒe agbe domea? Alo agblẽ eƒe nunɔamesi aɖe domea? Lɔlɔ̃tɔwo, Kristo va va ku ɖe nye kpli wò ta. Kristo eva, eva ku ɖe nye kpli wò ta. Nu yi ta wòva ku ɖe wo dometɔ ɖeka ƒe nye hã se me míele. Ɖe míagano fuléle dzia? Ŋkuɖodzia ko ɖu mee míele loo yi ke nye Easter, Easter ya me míegegem ɖo fia. Nànɔ sem be Kristo nye kple wò dzram ɖo. Ne ènya ame aɖe yi ke lɔlɔ̃ mele asiwò ne hawòvi oa, enya ya sem nèle etrɔea, nàtrɔ ɖe eŋu ne lɔlɔ̃ naɖo asiwò, nàɖe asi le fuléle ŋu. Elabe wo mention, Biblia mention fuléle categorically le afi ya be ame aɖe yi léa fu ɖe, evivi tsi mezɔ menya afi yi wòyina o. Enye nyateƒe matrɔmatrɔ. Yeah. Ame aɖewo, taflatsi, le fuléle ta, ne woge ɖe gbedoxɔ me, wokpɔ afi amewo lé fu enɔ, taflatsi, womedzi ge be yewoanɔ afi ma o ta, ne ɔsia ble enu be o, neva nɔ afi ya hã, ayo nye nu yi le dzigbɔ ne ye ŋutɔ nyi ɖe nɔvia ŋu ta, edzo ge yeanɔ afi bubu. Gbɔgbɔ vɔ̃tɔe nye, adzetɔe nènye. Ewɔ ame aɖe yi léa be ne fuléle mebe adzetɔe nènye. Ne eme mekɔ na wò, efia eme nekɔ na wò. Megblɔm na wo kple susu be nàɖe ɖokuiwò ɖa le adze habɔbɔ ma me, elabe eye nènya fuwɔ le ŋkɔ, nu gbegblẽ xa de ge ɖe dzi gbɔ na wò, vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye xa de ge ɖe dzi gbɔ na wò. Ne yi ge awɔ nu vevi ame aɖe, awɔ nu vevi nɔviwò aɖe le fuléle yi ke nèna wòma wò, efuléle yi ke nèna nèna ketɔ kple futɔ eƒã ɖe dzi gbɔ na wò, wòmie ɖe dzi gbɔ na wò, nètsitsim kpli kaka viwòwo wogbɔna tsɔtsɔ ge. Efie zã ya nàsi. Efie hã nàsi. Ame aɖewo efuléle yi koe push wo nanewo yiwo ke mele be woawɔ o ya wɔe, wo ya de afɔ me. Ne fuléle mele dzi gbɔ na wo ɖe ame aɖe ŋu, hawòvi ŋu, nɔviwo aɖe ŋu oa, nyemexɔe se be nɔviwo ƒe ɖekawɔwɔ anye nane yi ke ase veve o to the extent be yeagblẽ woƒe ɖekawɔwɔ domi o. Ame aɖewo le ale gbegbe be ɖi wofu be eyi yewonya lé fu wokɔ. Ame sia ame yi ke taflatsi nye yeƒe velia yi ganye wo hã velia kɔ ele be wohã lé fu. Tso kpo movitɔ ɖa, kpo gegeme ɖa, tso menya nu o. Elé fu amea ta elabe ame yiwo katã ƒo xlã wo na lé fu amea. Adzetɔe nye. Gbɔgbɔ vɔ̃tɔ ye nènye. Eho no. Efie hã mana nànyae be gbɔgbɔ vɔ̃tɔe yenye. Amewo me gbɔgbɔ ma le ɖi, míegbe do ge ɖa. Efie hã míegbe do ge ɖa. Gbɔgbɔ ma nado go le wo me elabe me gbɔgbɔ nyui aɖeke wònye o. Biblia be e, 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 viviti me zɔm le ame nya afi yi nèɖo te yina o. Ee. E, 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 fuléle, fuléle, ame aɖe etsri ame aɖe, ame aɖe ƒe nu dɔme vem na wò ta. Efu be ele be taflatsi ne sɔfoe nye hã yeƒe hameviwo katã nalé fu ame ma. O, me, o, a, o, a, e, e, sɔfoɔ ka ƒomevie wɔwɔ nènye? Fi ke wɔwɔ ne yeasrɔ̃ wò mawunya tsoe? Biblia ka ƒomevi zãmee wɔwɔ nèle? Amen. O, lekee nye taflatsi ame aɖewo ƒe nuwɔwɔ? Leke ame aɖewo kɔ se Mawua gɔmee? Kristoe ya míabɔ kɔme dzi. Míenye Kristotɔ. Kristotɔe menye. Míawoe nye Kristotɔwo. Mía, mía ame kawoe nye Kristotɔwo? Efuléle vivina na wò. Ame aɖewo lé fu ʋuu ta Mawu ƒe kplɔ̃ ŋu yi wodena kɔminiɔ yi woxɔna hã le fuléle wo nɔviwo ta wogbe be yewomexɔ go. Kpɔ ɖa, evɔ kɔsiɖa ko lalam nèle. Sɔlime ga ko la ne eɖi ɖi ne yealé du atsɔ yi ɖe tsɔtsi. Ne mègaxa yi tsɔtsi o kura, enyɔ wu. Efie hã nàsi be efuléle etsɔ me ne gbegblẽ. Ee, ne èléa fu ame aɖe ƒe nu de xa ɖe dzi gbɔ no, ame aɖe ƒe nu sa veve wò to the extent be nèlé fu ame ma, nètsri ame ma, egbea wò ɖɔɖɔɖo le ɖokuiwò ŋu. Nu ka ame ya wɔ na wò ya gbã ya? Nu ko wɔ na wò. Yi ke mate ŋu agblɔ nɛ be o nɔvinye, ŋke na nèwɔ nu ya ɖe ŋunye. Nu ya nèwɔ ete ɖe dzinye. Medzi be mana nànyae be nu ya nèwɔ evem. Taflatsi amea nagblɔ na wo be o, meɖe kuku tɔnye medzɔ, koe kem. Alo amea nagblɔ na wo be o, Menye ye wɔ nu ya ale o lo, nyemegblɔ ale o lo, hafi wobe megblɔ ale o lo. I mean, miagblɔe gɔmesese nava. Ye nye Kristotɔnyenye akuakutɔ. Gake maɖe va gblɔ na wo be amea gblɔ na wo be agblɔ tso ŋuwò be ale ko evɔ. Enyra eye wònye nu enu wònye gbɔgbɔ wònye le mewò la si o ta mèganya ta hafi agase hafi age dze. Alé fu, atsri ame, kɔ anɔ nu vɔ̃ɖiwo ɖom ɖe tame ɖe ame ma ŋu, negblẽ nɛ, nedze edzi nɔnɔme mawo ƒomevi. Evɔ Mawu ya mekpɔm na wò lo. Mawu ya memae num kura gɔ̃ hã o. Elabe enya be bometsilae nènye. Enya be gegemee nye. Enya be movitɔe nye. Ta Mawu, ɔ, Mawu naxa ɖe wɔwɔ wò movidzɔdzɔ ta. Nalé fu nɔviwò ko anɔ kesim, ko kesim ana ɖi ŋu ŋumevie le akpae. Efia ne mènya o, magblɔe no be wò ŋutɔ koe ɖokuiwò wɔm, wò ŋutɔ koe funyafunya wɔm eɖokuiwò. Ee, wò ŋutɔ yi koe funyafunya wɔm egbɔna akpɔ nɔviwò, elé fui ta ye nègbɔna akpɔe wògbɔna kɔ, etui ɖe gbememɔ, edã ɖuɔ ge. Etui ɖe gbememɔ, edã ɖuɔ ge. Eho no. Míɖe asi le fuléle ŋu. Mina míakple lɔlɔ̃ si kɔ ne mía kpe ɖa, ne ame aɖe wɔ nane ɖe ŋuwò ye nu ya mawɔ ɖe ŋuwò wòte ɖe dziwò wòve wo ɖe, yɔ ma. Ne yɔe mese gɔme na wò alo taflatsi amea dzi be yeahe sesẽnya ɖe, àgate ŋu ayɔe ɖe ame bubu ɖeka eve aɖewo gbɔ. Miaƒe osɔfowo li ɖe, hamemetsitsiwo li ɖe, ƒomewo li ɖe. Enya ma miagblɔe ase gɔme ɖe. Na amea gbegbegbegbegbegbe ɖe, taflatsi. Yehowa Mawu ŋutɔ ɖi ge kple amea. Wobe taflatsi nàɖe asi le amea ŋu, gake menye be nàlé fui o. Ee. Wɔna zikpuia no kpɔ. Ne ekpɔe ado gbe nɛ fa. Gbedonamea, yewo fa ɖeke meli woxena. Wobe o, ho yi xe ge nàla, dɔla yi xe ge nàla hafi ado gbe. Wòanye be ye mele asiwò ta nyanya nye ya o. Enye hea wo ya le afi ya. Nya ma ɖeke ƒe naneke mele dzi gbɔ na wo. Nya ne mekpɔ megbe do ge no. Elɔ̃ o, melɔ̃ o, oho, meka mo. Eye wònye taflatsi mee ɖe megbe do na ma ƒle ge wònye nye ŋdi kɔba metsɔ ga ƒli atsi dɔ kɔ medo ge no lo. E ne le adzɔge ame yɔ ga dui no. Ne elɔ̃ nalɔ̃, ne elɔ̃ nagbe ɖeke meka mo. E yata efie zã hã lɔlɔ̃tɔwo. Míega ŋutsɔ fi ɖa lalam ado nu yibɔwo kple nu dzĩwo be míeyina ɖe tsɔtsi. Evɔ fuléle exa ɖe dzi gbɔ na mí. Kɔsiɖa la míado nu ɣiwo abe Easter Sunday. Evɔ fuléle ebe ɖe dzi gbɔ na dzoɖoa naɖo. Kpɔm evɔ fuléle be ɖe dzi gbɔ na mí. Nuka wònye wɔm míele? Nu kea wɔm míele? Ne ŋusẽ ɖo le asinyea, eƒe ame ƒe Easter ma postpone hafi gakea, ŋusẽ ma mele asinye o. Ne míaɖo mía ɖokuiwo ɖo fuléle ƒe gbɔgbɔ yiwo le amewo me, fuléle ƒe nɔnɔme yiwo le amewo me, woaɖo nɔnɔme mo katã ɖo hafi míabe nye Easter celebrate anɔ bɔkɔm edzi. Mawu gbagbe eyi ke gbɔ nya tso na mí gbaa ye ŋutɔ ƒe amenuveve nana dzinyanu nasu mía si be nye hewɔ maganye nya ko gake wonye nya adzo mɔ na mí be míaƒe agbe nade ʋutɔkɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Lɔlɔ̃tɔ míado gbe ɖa. Mawu wɔla nusiwo katã ŋutɔ, míeɖe kuku gbawo tso gba míaƒe tsɔtsrɔ̃ va o. Ya ta nènɔ mɔ dzɔm na mí, nɔ aɖaŋu ɖom na mí, nɔ afɔɖoƒe fiame mí, ale yi kple kemi, ale míazɔ. Efia tɔ hã nègawɔ na mí ya. Míeda akpe na wò sia. Míeɖe kuku na wò be wò ŋutɔ wò gbɔgbɔ nave mía nu eye wò nublanuikpɔkpɔ naɖu dzi na mí godogodogodo be mía kple lɔlɔ̃ si kɔ ne mía nɔewo eye mía nɔewo ƒe nya naka mí abe Kristotɔwoe ene. Nɔ anyi nànye Mawu na mí míanye wò dukɔ tegbee ɖaa le Kristo me. Amen. Yo ne ŋkɔnye se ma lɔlɔ̃tɔwo ɖoko medzi be mana nànyee be meka ƒugbɔ ʋu ge ale be ne meʋuia eyue ge le 059642 9746 dzi ne míaga aɖo dze. Wò hã nyae le asiwò ku ɖe fuléle ŋu. Wò hã taflatsi nàdo tɔwò ɖa mía katã míasrɔ̃ nu tso eŋu. 059 6429 746 059 6429 746. Gbede kagbe ayana ganta tso agbe. Gamasu. Hello. Gamasu. Hello. Gamasu. Ne mebe gamasua taflatsi ewɔ be mía nɔvia meɖo kame na mí kpɔ o ta e, míaƒe ɖoɖo le yɔyɔ ŋua ye nye ne eyɔ kɔ na be gamasu maɖo ŋu na wò be ɣeyiɣia de alo ne mebe gamasua naɖo ŋu nam be ɣeyiɣia de ye nye míaƒe yɔyɔ ƒe ɖoɖo. Gamasu. Na yɔyɔ. Eyo, meɖe ku wò ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe. Enye nye Sister Precious, mele nu ko tso Bankui. Yo, Sister Precious, meku nya ke le asiwò na mi. Enya ye nu ɖe. Mm. Ele teƒe lo. Amen. Enye ƒe sista ɖeka ƒo nu tso leke fuléle le mm. etsɔ ke va yi ɖeka abe ɖe. Eɖe me tututu sigbe tututu ko wòtse eɖe me. Amen. Ne nya nye fuléla ya ko, hmm. mi kpakple gbɔgbɔ ɖe ma le ka do. Adze nye la, adze nye. Ne womele wo ma adze ma nya amegbetɔ fifia ko akpɔe be afɔ le si o nɔnɔ hmm, me. Hmm. Dadi Mawu ne yra wò sia. Amen. Maɖo ŋku nye kple nye ƒe aƒe dzi na makpe. Amen, amen, amen. Akpe kakakaka. Ayana konta tso wo agbe ŋu. Gabesu. Eyi ya de la. Ee, nye mama Charlotte lo. Oh, mama Charlotte. Leke ya fɔ na ma. Ee, me fɔ no la. Me da akpe la, leke nyawoe le dɔ dzi. Ah, ee, baba ɖe. Ee. Efuléla sia Volta region tɔ ɖe. Ewɔ abe wo upgrade lo. Enya le ko le fia. Wo upgrade. Wo upgrade me kpea. Fifia. Wo upgrade enya le ko le fifia la fia. Mele kuku a. Efia be la ne ama kple kɔdzo wowɔ dzre ɖe. Hmm. Enu yi wowɔna nye be ne kɔdzo kple amawo menu ƒom oa. Hmm. Edze be ame yiwo katã nye ama ƒe xɔ la, womegaƒo nu ne kɔdzo o. Employment ye mɔ na wo. Yi tututue ma megblɔ. Employment. Abe ɖe mm. kɔdzoa, ame katã nye kɔdzo xɔ kple ama xɔ la, edze be wohã ne kpɔ ama ƒe futɔwo hã nalé fui. Mm. Ne ama mewɔ naneke ɖe ŋuti o hã nalé fui. Egɔme nye be upgrading va le fuléle me. Ta amewo la wolé fu aga employ ame bubuwo. Be ekpɔ daavi ma nye kpli me nu ƒom o ta wo ne kpɔe megaƒo nu Megaƒo nu nɛ o. Mm. Aha, ye woyɔna be upgrading or upgrading. Wone position. Eh. Ta ye le ho fifi la. Mm. Ta ɖe. Yeah. Enye ɖe nye ƒe nya nye be ɖe. Mm. Don't employ me to hate people because I don't even know what the people have done for me Yeah. for me to hate them. Mm. So nobody should employ me so that I will be Somebody is testing. Ta nu ye be no lɔ ame sia ame. Akpe. Ame aɖeke mega employ ame aɖeke be va Be wa- wa- wòatsri nɔvia o. Akpe, akpe, akpe. Mi mele ya di o. Akpe. Akpe Mawu ne yɔ o. Mawu ne yɔ kaka. Gamasu. Gamasu. Hello. Eya de. Aha, maku nɔvi ke fi ke mia ŋutsu. Mele ku nye kple game le kpeti gome le eto aga ƒe godze ta. Eme ne fa ɛ ɛ mele ku ɛ ɛ ebe game li ɛ. Ee game le kpeti go to aga ƒe godze ta. Ok, mele ku nya ke le asiwo na mi. Ee. Mele ku nya ke le asiwo na mi. Medi medi be ma bia be ɖe ne ewò mele fam o ame ɖe ku ɖe efia be ŋka. Mebe. Ee. Ebe ebe ne yewo ne yewo ŋka ne ne yewo melé fu ame o gake amea lé fu ya. Ee. Ewɔ aleke? Efia be nu ka hã. Efia be nu ka efia be amea lé fu ye. Efia be amea lé fu o. Ne ne wɔwɔ taflatsi melé fu ame o gake amea lé fu wɔ. Ne dzi le asiwò atambie atambie be nu ke yewɔ hafi wòlé fu ye hã. Ne miagblɔ nya ma se me. Ese gɔme na ma. Ese nya gɔme na ma. Ee, ke ne fie mele hele nya ɖe ke ŋuti ɖo na wò ɖe. A zikpui nànɔ kpɔm ne kpe yeado gbe nɛ faa. Mewu o ge o sia. Yo. Eh, wɔ mègalé fui o, mègabe ya yealé fui o. Movi, taflatsi, movi dzɔdzɔ ye nye ma be nàlé fu nɔviwò just for for nothing. Nàlé fu nɔviwò. Enu manyamanyae. Ta ne de dzesi be ame aɖe lé fui ya, Ata bie be o, nu ke yewɔ nɛ, ɖe yi dze agɔ ɖe le dzia? Ne mete ne glo nya ɖeke na wò kokoko o, nana be taflatsi nane gbegblẽ ma ame ma ŋu. Ta ewɔ tɔ koe nye be ne kpɔe ado gbe nɛ nato ŋu nayi. Akpe. Mawu ne yra wò. Gamasu. Nyɔmegã, nyɔmegã le mɔ ne nua míaƒo nui. Nyateƒea. Gamasu. Hello. Gamasu. Hello. Gamasu. Hello. Gamasu. Ɣeyiɣi ya de. Mreku nɔvi ke fi ke mía yɔm tsoe. Mreku wò ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Ok. Gamasu. Gamasu. Eyi ya de. Mrekuku nɔvi ke fi ke mía yɔm tsoe. Eyi ya de. Eyo mreku wò ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Exɔ nɔvi okɔsi tso dzodze. Ok, fo kɔsi mrekuku nya ke le asiwo na mi. Mreku mɔ mɔƒo tso dzodze ablɔ ma. Mreku nya ke le asiwo na mi. Ɛɛ fonye. Mreku me tɔ. Ɛɛ ɖeko wɔna ɖeko wɔ dɔ ke fia nya dɔ le nya ƒe me nene. Enye ya le gblɔ fia ya enye enyi ke te ɖe dzinye. Elabe enya ya tututu fia ya tutututu nɔ egadzɔ egadzɔdzɔ le enya ƒe me sisi le. Ta ɖe enya ya me alo me kpɔ le ƒe TV dzi ɖe le ŋkume enye enye yi ke fa lãme na. Akpe. Vɔ Mawu ta enyɔnyɔ ge. Godogodo anyo sia míanɔ gbe dom ɖa esia. Vɔvɔ̃ meli o. Yehowa Mawu ade asi me sia. Akpe kaka Mawu ne yra o. Yo. Yo, bye. Gamasu. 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 Ɣeyiɣi aɖe. Mrekuku nɔvi ke fi ke mia ŋutsu. Ah, ŋkɔnye nye Wɔfa Bato Nyakpo, meyɔyɔm tso Ayiti kɔƒe. Oh, Wɔfa, aleke míefɔna ma? Míefɔ, wò hã fɔ ɖe mía. Yehowa Mawu ta mefɔ. Mrekuku nya ke le asiwò na mi. Amen. Ah, nu yi ke le asinye na eʋe dukɔ nye be le nyateƒe me nya ya ke nègblɔ fia alo Mawu nya ya ke nègblɔ fia ɖi. Ele aƒe sia aƒe me. Ele dɔwɔƒewo. Ele míaƒe patiwo me. Ele fi sia fi. Gake nyitsɔ kɔsiɖagbe hafi ga nana ƒo ɖee. Woawoe avɔ ɣiwo tɔ gatsyɔ. Anɔ tsatsam anɔ gblɔm be Yesua fɔ yi, Yesua fɔ yi, Yesua fɔ yi. Ata avɔ ɣiwo kple avɔ dzĩwo abe leke nègblɔe fia ene ayi ɖe tsɔtsi. Biabiae nye be hawòvi yi ke le gbɔwò nelé fui hafi hã be Yesua fɔ ɖe, nu vɔ̃ dzie wòfɔ ɖoa? Alo tsɔtsɔke dzie wòfɔ ɖo? Eya ta mawunya ya nenye nane yi ke age ɖe fedua katã ƒe agbe me. Amen. Be nyitsɔ kɔsiɖa agbe ne be nèlé fu nɔviwò ɖea, tso gbadze nàdze ɖɔɖɔɖowɔwɔ. Tututu. Hafi nyitsɔ kɔsiɖa agbe naɖo. Tututu. Kple susu be ne Yesu fɔa, wòafɔ kple agbe yeye nu. Amen. Ale be nɔnɔme xoxo mɔa nadzoe. Amen. Ne dzodzo ge ɖe, nàƒo wò hama nam. Aleke nèle Mawua subɔmee? Evivina ŋunye ko. Mele kuku yo, mele kuku yo. Akpe, Mawu ne yra wò. Gamasu. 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 Mrekuku ne eyɔ naɖiɖi o radio aɖe me alo TV a naɖiɖi ɖe me ne me nenema o meka tso ge no na ame bubu na yɔ because amewo le ka dzi zã mrekuku. Gamasu. Eyi ya de. Mrekuku wò ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Ŋkɔ nye nye Tɔgla Adri meyɔm tso Ho House. Oh ok mrekuku nya ke le asiwò na mi. O akpe ŋɔ dzi be mada ɖe woƒe mawunya ƒe aɖaŋuɖoɖo gã ya ta. Oh ok. Egɔme nye be efuléle ta ame aɖe menya. Ebe ne zã do ye yi ma ye medoa gbe na ame o. Ne menyo yeava do gbe na yeƒe futɔ. Ya tɔ gasese ŋutɔ. Etɔ tri akɔ ale gbegbe. Ya Ta tɔ ne nye sese. ɖe ɖo to nya ya ɖe avivi na mu ŋutɔ. Mm. Vɔ dzɔgbe vɔe ne nyi ɖe. Ame mɔ tɔgbiwoa, gbagãtɔwo nye mía dadawo. Evɔ mía dadawoe nye aƒedzikpɔlawo. Ya ta nenemawo akpagãtɔwoa, wonye na tui tugbuitɔwo. Ta ne nya ame aɖe ye ame yi va gblɔ nu be ɖe, kpo ame yi gblɔ ɖe ŋuti be ale ɖe, gblɔ na amea be ɖe, neva ne yewoyi. Ne enye wògblɔ ne ye ɖe, ne wògblɔe le amea hã gbɔ. Ne nya gbe kɔ, ne nànya be ye boŋ ye be yeate dzre yewo dome ne fuléle nava. Ta enuya ne fia mía si fia ɖi. Mía ame aɖewo míexɔe do abe asrã ene. Akpe la. Ta Mawu nedo ŋusẽ mí ne ame yiwo ƒe edzi titri mɔ le wo si ɖi ne woadzi ɖi hafi míage ɖe Easter Amen. kɔsiɖa kɔkɔea me. Akpe kakaka. Efie me nenyo na ame sia ame. Yo, nenyo Akpe. na wò hã sia. Akpe kakaka. Fuléle menyo o. Ewɔ mee lé afuɔ vivitsi me zɔ nele menya afi yi nèyina o. Gamasu. Hello. Gamasu. Hello. Gamasu. Hello. Gamasu. Gamasu. E, ne e, ne ne nya yɔ wò nye nɔnɔme ma ye ne be yeatsɔ kplɔ me fie hekɔ me ka etso ge nu ne si naka ɖe edzi ne yɔ me be bobo radio aɖe me bobo TV aɖe me míaɖo dze ame bubuwo le ka dzi gamasu. Hello. Gamasu. Ayi ya de good evening. Evening, mari kuku nya ke le asiwo na mi. Wò ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe gbã. Mɔɖa mɔɖa ku Mawu sia yɔ ŋtsɔ katsi. Yo, sista Mawusi, eh, katsitɔ fɔ Mawu nyuia. ne yra mi. Amen. Mawu ne yra mi ɔga yra mi sia nyia ke. Amen. Mawu nye dogoza ya. Ado ne nye kple nɔvinye ke le nye axadzi kple ame bubu aɖe. Be míasrɔ̃ nu sugbɔ le eme. Be tɔ le be na natrɔ dzime. Ne trɔ dzimea, natrɔe blibo. Biblia na mínya be efuléla amewulae. Amewulae tututu. Gake ame aɖe eɖi kplikpaa be ya efuléla yi ko nye dɔe wɔna. Ne wòzu be amea lé fu wò ye nèyɔe ɖe ame gbɔ be ne enu ya dzɔdzɔmaa, yemese gɔme o. Gake amea mese gɔme o. Wòtsɔ wò du ne do gbe nɛ melɔ̃ lɔ̃m o ɖee. Leke wòdze be nàwɔe hã aɖo ame aɖe kple ame aɖewo le fu me ye ame aɖea tetem ɖe ŋuwò ko wòbe ŋke dzɔ dzi me matem ɖe ŋuwòa ko wòlé fu wò ɖee. Leke wòdze be nàwɔea? Ee, Biblia. Akpe Mawu neyra wò gbogbo. Yo, akpe. Biblia be ɖe, mehewo le nenema, ne woyɔ wo, ee, e, e, togbɔ be dogo ka dzi hã gakea, Biblia be ɖe, mehewo le nenema, ne woyɔ wo be ne taflatsi woaɖo nya ma ɖewo gbe kɔ, ne, ne woanɔ wokpɔm abe trɔ̃subɔlawoe ene. Eye nenema Biblia gblɔe nye ma. Ta ne woyɔ ame aɖe be o, ne yewoagblɔ nya ma, nu ke dzɔdzɔ, nya ma ne fa afa na va, gake ame ya li eɖokui abe kakoe ene kɔ. Nu mi tsoe womɔ nɛ, fi wòbe yeayi ne yi kpli. Gama su. Gama su. Eyi ye de. Mele kuku, nɔvi ke, fi ke mía yɔm tsoe. Sister Precious ke ga gbugbɔ va. Oh, okay, Auntie Precious. Ekpɔ ekpɔ be míatɔ tutu nya kɔ ɖo ɖe mía nyɔnuwe ɖe mía nyɔnuwe kɔe wɔ dɔ mí kua. E- Ele eme. Meda ɖe dzi tututu elabe mía nyɔnuwe ɖe edzi be mí nɔ abe míaƒe vidzĩ kewo mí dzi nene. Ke mí dɔ woawɔ dzre fifi laa yi. Gake kaka nakpɔ ko Wagawa gawɔ ɖeka. Aha. Vɔ nɔviwo le ƒome kura tse wo wo wokpena wɔna dzre. Yeah. Nu ka ta mía alé alé nya ɖeka ɖe asi ŋtsiŋtsina anɔ ahama si. Be negbe kukua ma yi woe dome. E e vevitɔ tɔ ke mi la. Ya fifia ame ke ku. Ele wɔ agbe le ta le kpɔ teƒe dze va gbɔ vɔ mi nye family ɖeka. Tanya ke da ɖe anyi be mi le mi le Mawu gbagbe la ƒe ɣeyiɣi me ke nye dzimetrɔ ɣeyiɣi me. Ebɔ ɖe mía me ŋu nu. Nenye be ame ɖe wòe mele nu ƒom na ame ɖe o ko ke mí ne míakpɔ mi kple ko ke mí wole nya wa le ŋu be mi wɔ nya le ŋunye. Mese nya ɖeke tsɔ gake wo ŋutɔ susu etsi na ame xoxo. Ao. Yehowa Tanya Mawu ke neva da ɖe wo me. anyi be edze edzi be míabe te míxɔe. Amen. Ne mítrɔ dzime. Amen. Ele teƒe ne menye esi gbɔ tu ɖe sia ɖe xexea ƒe nɔnɔme ke gale eme ɖe, anye dzesi anɔ amea ŋgɔ kaka wòaɖo Yehowa ƒe fiazikpui ŋgɔ. Nyateƒe. Elabe nyagblɔɖie do. Akpe. Akpe kaka Mawu neyra wòe lo. Mawu neyra wòe kaka. Ʋɔnudrɔ̃la gbɔna, ʋɔnu, ʋɔnudrɔ̃la gbɔna ʋɔnu drɔ̃ ge, trɔ le wò dzi me. Ne fue le nàtrɔ, taflatsi ne nyae wɔ nàtrɔ. Nu sia nu yi nye nu vɔ̃ ƒomevi ɖe sia ɖe yi ke nèwɔna ko trɔ. Gamasu. Eya de. Mra kuku, wò ŋkɔ kple afi ne mia yɔm tsoe. Ah, ŋutɔ o nɔviwò, wò brɔda malɔ̃ ɖeka gbɔ le to taŋkɔ nye ati le ɔfɔ me. Oh, míawo megatsu. Leke. Akpe la míawoe le dɔ dzi. Oh, nya ke do fia nya meda akpe no ɖe ame yi ke mawu na. Amen. Nya mawu na wona ko nya do la be nya la. Nya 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 ba me ɖeka la nɔna fu ɖe na. Kulo kulele le fuléle ƒe akpa dzi ne woagblɔe ya le mm. fuléle ƒe amegbetɔ ƒomea ƒe akpa dzia mm. nyɔnu koŋ wɔ nyɔnu nyɔnu ƒomea koŋ lana mete lana ƒo nyɔnu tsi ko le ƒoa mm. ke wole wole efu lém wo nɔewo vɔ fuléle ɖe mate ŋu ahe nu nyui ɖeke mate ŋu ahe ŋuti ƒe ɖeke kɔ va teteƒe ɖeke eye wo le to dzi ɖe le nɔnɔmea me ɖe nyagblɔɖi ya ke do ɖe enya ne wɔ dɔ ɖe wo dzi amen wonɔ trɔ le woƒe Amen. Afi ko le ɖeka wɔ ŋutifafa. Amen. Ŋutifafa ya tɔ he yayra kɔ va. Amen. Ne fu le yayra ma tɔ nɔ teƒea. Akpe. Ne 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 trɔ susu trɔ ƒe dziwo ela ekpe dziwo ne zɔna kusi. Na kusi dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wɔ ge ɖe woƒe woƒe dziwo me ɖe. Amen. Ne wɔ wɔwɔ ɖeka. Amen. Kple lɔlɔ̃ kple yayra ƒe ŋugbe ke Mawu do ne mi le. Amen. Mia mia te kpɔ ƒe gome. Amen. Efi ya va dzi do ke nye tɔxɛ na nye aƒemetɔ Dzikpɔta le nana. Amen. Nana va ƒe. Yo. Le etɔ kple viwo katã. Amen. Kple viwo ne ɖo to wɔna ya koa. Amen. Edia ke mía sɔ ŋuti ame sia ame. Amen. Amen. Akpe kaka, akpe kakaka. Efo atsu akpe na o. Mawu ne yɔ o. Fuléle menyo o. Mina míatrɔ le fuléle. Míawo ɖeka kple mía nɔewo abe Kristotɔwo ene. Gamasu. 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 Yesu bu eƒe agbe bena míakpɔ ɖeɖe. Ɣeyiɣia de. Gamasu. Ɣeyiɣia de. Mele kuku nɔvi ke fi ke mía ŋutsue. Mele kuku nye Lorraine ɖe meyɔyɔ to avehevi. Oh, ok. Mele kuku nya ke le asiwò na mi. Meku ŋutsu ɖewo lia, wodzi vi gblẽ ɖe nyɔnua dzi vɔ tsɔ fu lé nyɔnua kpe ɖe eŋu. Wolé fu nyɔnua ale gbegbe be ne yi wo gbɔ ƒeme hã, ezu woƒe futɔ ɖe. Memu wo ɖe keŋka leke mi wowɔ gea? Wò dzi nedze eme. Aunty Lorenda, wò dzi nedze eme. Ɛɛ, tafla tsi zigbɔ zi adre. Ŋutsu yiwo woƒe nya no tome hafi wòle be gbã ƒe Easter ƒe ɣeyiɣia va tso me ta mi mie pause ŋutsuwo tɔ e, da ɖe ŋutsɔ kɔsiɖa yi gbɔna gbe dzi. Gake ɖe, megbɔgblɔm na wo be ne le na wo nenema koko be ame aɖe lé fu wo ɖe, ye medzidzim be yease eɖokui gɔme koko ɖe, woatso ɖe sia ɖe ne Yehowa Mawu, Mawu ŋutɔ deal ge kple amea, Mawu nya wɔ ge kple amea. Tɔwò koe nye be nànɔ gbe dom ɖa, nànɔ ama sabam ne Mawu. Mègabe ya ye ŋutɔ yeakpe aʋa kpli o. Ne èkpe aʋa kplia, edzi wò ɖu ge, elabe amegbetɔe nènye. Ta tɔwò koe nye be nàyi ɖe klo dzi nànɔ gbe dom ɖa, Yehowa Mawu ŋutɔ nadeal kpli ne wòsia. Wò dzi nefa sia. Akpe kaka. Yehowa Mawu aɖu dzi na wò sia. Mègatsi dzi o esia. Amen. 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 Akpe kaka. Mía ŋutsu yiwo vevesese dom ne nyɔnuwo kokokoko wole vevesese dzi aɖu kli ɖum woƒe dziwo me medze mɔ mitrɔ he migatso fu ale wote ɖe edzi mitrɔ he ne menyo ŋgɔgbe nyui aɖeke mele mia si o he gama su. Eya de. Meɖe kuku, wò ŋkɔ kple afi ne mia yɔm tsoe. Meɖe kuku nye ŋkɔe nye Forgive, meyɔm tso Mafi Kumasi. Meɖe kuku sister Forgive nya ke le asiwò na mi. Ao afonye, akpe lo. Enya ya ne gblɔ fie nyi ya. Ewɔ nam be le nya kpɔ me hafi gblɔ nya ene. Ta meda akpe na wò nuƒo. Mawu ne yra wò. Amen. Ye nagakɔ bubu kpe ɖe ŋu ne mí. Amen. Ne gɔmesese nasu mí katã mí si. Amen. Akpe na wò. Akpe na wò hã sia. Yo. Yesu bu eƒe agbe. Gamasu. Nye kpli wo ta. O bena miakpɔ ɖeɖe. 0596429746. Ge ɖe kame nam. Gamasu. Eyi de. Eya tse dzɔa. Mɛrɛ kuku a anti precious ya. Enye. Ah. Ekpɔ be kansila le nyɔ ta ɖe enya lɔm ɖe me zã. Maa me la la. Ekpɔ ɖe. Ne tsokuɔ le nyɔnu gbɔ kaba o. Because geɖe ɖe nyɔnu ʋu eƒe dzime na ŋutsu. Akɔ ɖokui tete be yeawɔe ne dze eŋu. Gake dzɔgbevɔ̃e ŋutɔ ne ŋutsua ya megalɔ̃ abe leke elɔ̃e ye o ɖe, ne eɖado kɔbɔ nɛ be madze eŋu o la, awɔ nu na wò ale gbegbe be vɔ la mía dzila woa nu be wòe nɔ anyi ko. Vɔ nu tete le duwɔe ɖe, ne dzi mele asiwò ko be edzi vi eve ne ŋutsu etɔ̃, edzi vi eve ne ŋutsu eve. Keke manye nyɔnu ƒe dzimedzidzi ƒe o. Eya ta mele gbɔgblɔ le ayame pete be ɖe nya keke do ɖe nyagblɔɖi ye. Nenye be wòe ŋutsua le ese tsɛ trɔ dzime nàlɔ̃ nyɔnu keke le nu nya na wòe, ele nu da na wòe, le xɔme kplɔ na wòe ko nua na medze ŋuwòe kpɔ o. Elabe bubu gale asiwò le afi ɖe ta vɔe galé fui te ɖe edzi. Menyo. Ne va do koe edo la. Amewuwue ke mie. Egɔme ɖe. Amewuwue ke mie. Ekpɔ be ɖe, le nyateƒe me ɖe, nya nyi ɖe. Eh, wobe ɖeviwo ta, ɖeviwo ta ɖe. Enya le eme be ɖeviwo ta lo, gake ɖeviwo ta ne, ne makua? Ao, Ne maku meku ya ɖe, o. ne meku ɖe, miwoe le ɖeviwo dzi kpɔ na ŋgbe. Ɖeviwoe Ao, ta, enya ne ya. makua? Enya ŋutɔ ɖe nya sesẽ wònyo, gake Yehowa Mawu aɖu dzi na mí godoo. Edziwòe nefa tɔ Yehowa matsi na Mawu. wòe. Mm. Ekpɔ be ɖe, nu ke ta ɖe míanu be ɖeviwo ta ɖe, nenye be wòe nyɔnue ta ŋu do dzi he ŋutsua le awɔ ɖe ŋue ɖe, maɖo afi teƒe akpɔ be Mawu ŋutɔ trɔ na woe. Ne ma, ne manya axɔ gbɔgbɔ wɔ ko, ke míedze dɔ tsiae, ke míezu nyɔnuawo agba. Esi mía nyɔnuɔ tse le kpe ʋuʋu ɖo ɖe dzimegbe legbe ko be yi gbɔ lo, ya asime yeava. Ese me na ma. Ta nyɔnu tɔ ko nye be do dzi. Ɖeviwoe ta kpoto aɖui. Ne ɖe axa ɖe ŋutsu ta ɖe, adzo. Ta ŋutsuwo tɔ ne wogbe be nyagblɔɖi keke le ayame fifie ɖe. Ɖeko tse wòe ŋutsu dze trɔ, ewòe nyɔnu dze nàɖa ku le fuléle ŋu. Nyɔnu nya ɖeka ɖe, womenɔ nu kakaka o. Ŋutsua kaka kpɔ nɔ nya ɖeka mie ko nu. Ewòe bia gbem ya me bɔ nye ƒe fɔ mabɔ eƒe nya na wò ko ezu agɔme dze le wòe ŋutsu dzia? Ne dzigbe koe le fum ɖe ŋu. Ao. Tadze mi trɔ dzime. Yo, akpe, akpe, akpe. Akpe. Gamasu. Hello. Gamasu. Hello. Gamasu. Mrekuku nɔvi ke fike mia yɔm tsoe. Gamasu. Eyi ade mreku wò ŋkɔ kple afi ne mia yɔm tsoe. Ɛ akpe na woƒe meyɔyɔm tso Akatsi. Akatsi mreku wò ŋkɔ. Mreku ŋkɔ ye nye Happy. Sister Happy mreku nya ke le asiwò na mi. Happy. Ɛ mreku nya ke le asiwò na mi. Ee, meɖe kuku akpe be enye ake nèda ɖe toa mea? Enye nyateƒenya, Mawu neyra wò. Amen. Mía ame aɖewoa, efuléle edzɔ dzi na mí aleke gbegbe. Ame aɖewo lé fu, atusitɔ atusi aɖewo lé fu fia, wo srɔ̃wo ku gake egbegbegbegbe wu ƒe ewo. Gake wogale fulélea dzi. Gakea, efuléla ka li be asi ne gba edze be wo tsɛtsi dem. Gake eya fuléla, efuléla xɔsetɔwo koŋ, Kristotɔwo koŋ, wolé fuléle lé ɖe asi aleke gbegbe be teŋui meli o. Ke nenye be wowɔ nu nenema ɖe, leke míawo godotɔwo míawɔ hafi adze wo yome? Ekpɔea? Ta akpɔ ne wò ɖe nya me da ɖe to ma, Mawu ne yra wò, Mawu ne do ŋusẽ wò. Amen. Kekeake. Amen. Na e, nɔnɔmewo katã na adzudzɔ le mía me. Ta efuléle ɖo gblẽa nu. Efuléle ɖo wuna ame. Be nyo. Nenye be mefu le amenyigba ya dzi o, ne ga mele asiwò hã, wò hã ate ŋu. Gake nye be eŋu le nɔviwo si. Ye le lé fu nene ƒe wɔma lé na wɔ te ɖe ŋuti adie ezɔ gbã. Yi ta to kuku ɖe ɖe ma me hiã no. Le dzinye srɔ̃nye ƒe ƒometɔwo ɖe nyɔnuwo do go etsi ƒomea. Wò program ya ale me plan be ma mawɔ ne wɔ wò program ya eɖiɖi dzi na akpe kaka Mawu ne yra wò. Amen. Mawu ne yra wò kaka kaka. Amen. Akpe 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 kaka Mawu ne yra wò hã sia. Yehowa Mawu aɖu dzi na wò sia mègatsi dzi o sia. Mm. Nusianu yi ke nye taflatsi, etsitretsitsi, efuléle, yometsitsi, vɔ̃edziname, futɔwo wotsɔ ɖe ŋuwò ɖe, medi be mana nànyee fiẽ zã ya me be Yehowa Mawu aɖu dzi na wo godogodo, aɖe le aɖe wo le woƒe asi me godogodogodogodo, eɖe ge le woƒe asi me, yi gblɔmee mele na wò, ne esi nàka ɖe edzi. Evɔ̃edzinamelawo, fuléla mawo, vɔ̃ɖivɔ̃ɖitɔ mawo ɖe, Yehowa Mawu ekpe aʋa kpli wo na wo xoxo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eya ta tɔwò koe nye be nàɖe dzi ɖi. Gama su. Gama su. Nye brɔ ɖiɖi radio ɖe me la. Gama su. Mebe ne yɔ nàɖiɖi radio ɖe me. Mraku nya ewo ŋkɔ kple afi ne mia yɔm tsoe. Mraku ŋkɔ nye nye Belevo. Ŋkɔ ɖe? Mary. Mary, ok. Star Mary, Mraku nya ka le asi na mi? Mraku nye kple srɔ̃ mi nɔ anyi thirty something three years. Eva kɔ nyɔnu na kla mía do mi do de tete ve exɔ nɔ be ti be ma do mɔ mo. Nuɖuɖu gble kple ma na mo. Ta last year wokla nye gbɔmɔ nye dzi ve nam fifi la. Mm. Mama, eh, Auntie Mary. Papa. Dada Maria. Papa. Edziwɛ ne dze me esia. Mle ku yo. Tsɔ nya na Mawu. Gake ne mi ne mi wɔ avɔ le fi ɖe, na yɔ mi. Ale be aɖaŋu li mia ɖo na wɔe. Edziwɛ mega edziwɛ mega ʋuʋu o. Esia. Eh, dziwò mega eh, ok eh, yɔ line ke míakɔ line bubu na wɛ ayɔ mi le dzi esia gake ne nya yɔ ke edziwò ne fa yehowa mawu le gege ɖe me na wɔ egbe esia eh, mawu le gege ɖe me na wɔ ya ta be na yɔ mi aɖaŋu le míawa esia ta edziwò mega ʋuʋu o meɖe kuku Edziwò megaʋuʋu kura koŋ o. Esia? Ɛ̃, míage ɖe kame, Mawu awɔe. Mawu ade asi me. Ele nyonyogbe sia. Yo, akpe kaka. Yo, meɖe kuku ma axo nɔvi susua alo maxɔ ame eve. Ok, maxɔ ame eve kɔ ne mase gbe tɔ afia gama su. Eya ɖe. Meɖe kuku wò ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe. Ɛ, mele yɔyɔm tso Akɔfetokɔ, ŋkɔ nye Kɔ Kofi. Ok. Eh, nya ƒe nya ye mi gblɔ eh, ewa dɔ le dzi ŋutɔ because la xɔlɔ̃ la enye xɔlɔ̃ eke eɖo xɔlɔ̃ le xexe me la enye xɔlɔ̃ vovo. Mm. Ewe awe anɔ anɔ anyi anɔ anyi kple ame anɔ yi gake la eƒe tagome la le vovo. Eto vovo. Mm. Ta eh, ta eme se nya la ewa dɔ le dzi papa. Mm. Ta akpe na mi. Akpe. Miawo le dɔ dzi. Yo akpe kaka. Yo. Yo, ame susɔe ya xɔ ge ma la kɔ mía ase gbe tɔ ɖe afi ya. Ya ta ame susɔe ya yɔyɔm fia ne ge ɖe kame nam ame nuvevetɔe kɔ. Ke ɖe mía tetem ɖe nuwuwu hã ŋue nye ma. Gama su. Eyi ya de. Meɖe kuku wò ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Meɖe kuku yi nye Patience meyɔm tso Oxa ŋu. Oh, ok, auntie Pe. Yeah. Meɖe kuku nya ke le asiwò na mi. Meɖe kuku mebe ɖe. Nɔ ama ele fu no. Ye yɔyɔm ba ne kpɔe alo ne do gbe nɛ. Ame gbe kpɔe alo zi atɔ̃ zi ade hafi wòanɔ ɖe afi aɖe. Ne le dzi wɔm ne le dzi wɔm gbe sia gbe ye me ta va ya. Ne ewɔm nɛ o ɖe, yi hã adze mi nɔ. Ɛɛ, taflatsi na ame alé fu na wò. Ye wogblɔm gake megɔme sem o, efua léle dzi ko wògale ɖi. Biblia be, nenye be woyɔe ɖe taflatsi hamea ƒe ame tsitsiwo gbɔ, osɔfowo ge ɖe eme, hameawo ge ɖe eme, gake wògbe godogodogodo ya kɔ, nu zikpui nɔ nu kpɔm abe trɔ̃subɔla ene. Nenema Biblia gblɔe nye ma. Amea hã nye hamedada. Megawu ŋku na wò. Menye hame fofo aɖewo hã. Wɔn ɖo la osɔ ko osɔfo wɔn fu le me wòanye hame dada. Enua ŋutɔ ɖo ɖe fu lo. Enua ŋutɔ ɖo ɖe fu. Menye osɔfo aɖewo hã wolé afu ale gbegbe. Gake ɖe enya koe nye be wɔwɔ na ame aɖe lé fu no ɖe. Wɔ megabe yealé fu nɛ o. Do gba nɛ. Elɔ̃ o, egbe o, oho o, ye ŋutɔ koe fu wɔm eɖokui. Biblia me ne ewɔ nɛ nenema ɖe, eƒo ƒu dzoka kɔ ɖe ta dzi ɖe. Ese gɔme? Mm. Ee. Ta wɔwɔ mègalé fui kura koŋ o. Mègali ɖe dzi me o. Mègaɖo vɔ̃ ɖeke ɖe eŋu o. Yehowa Mawu ŋutɔ deal ge kple afi yi ɖo gɔ le hafi wòanye be ɖe efuléla. Biblia be ɖe efuléla ɖe eviviti me zɔm afi yi yim wòle hã menya o. Eme kɔkɔ mee. Ee, ta wɔ zikpui kpoe nàlé Mawu ƒe taflatsi dzɔdzɔe me ɖe asi kɔ evɔ ŋuwò fa esia. Yehowa Mawu ŋutɔ axɔ aʋa sia aʋa awɔ na wò sia. Sister Patience, yo ewɔe wu gbãtɔ nu na mi. Akpe, akpe, akpe. Ame sia ame yi gayɔyɔ ma meɖe kuku tso nye vodadawo kem. Nyemegate ŋu xɔ ge o, ke ŋutsɔ ku ɖe agbe ke hafi míagate ŋu ado go. Le susu ma ta, medzi be matsɔ asi nukpɔkpɔ ya ale be mado egbe tɔxɛ, Easter gbe tɔxɛ ne danye kple fofonye, ame yiwo hem ve nuvɔ̃ xexea mee. E, danye lɔlɔ̃ Mary Adjokubunya, gbee miology. Fofonye lɔlɔ̃ Nicholson Kɔshi Nanebi, aka Kɔmada. Medo gbe na mi etɔxɛ. Danye Gladys Kwedolo, ame mi ganɔ be Esinɔ. Medo gbe na tɔxɛ. Nenema ke mía da Helen Lãdzekpo, ame mi ganɔ be Dada Melody. Medo gbe na mi etɔxɛ. Medzi Easter ƒe dzɔgbenyui na mi. Mawu koe nye amegã, amegã ƒomea katã meɖo ŋku mia dzi. Yehowa Mawu ƒe amenuveve nenɔ kple mia katã. Mía dada ʋede medo gbe na wò etɔxɛ. Ne le to dzi ŋkɔnye sema, Megbɔgblɔm na wo be Yehowa Mawu ƒe amenuveve ƒe asi sesẽ nenɔ dziwò Grace ƒe de. William dumevi tɔgbui Zaŋue gbãtɔ medo gbe na wo etɔxɛ. Mebia Yehowa Mawu ƒe asi sesẽ be wòanɔ mia dzi. Senam habɔbɔ katã meɖo ŋku mia dzi. Mebia Easter ƒe nudzedziname ne mia katã. Míaƒe gbɔgbɔmefofo Geshi do gakpetɔ. Medo gbe ne mia katã. ARS Edem Hama, medo gbe ne mia katã. Medzi Easter ƒe nudzedziname ne mia katã. Makafi bie ɖo. Ame yi nye taflatsi, ame yi doa alɔ mi le míaƒe data nyawo me. Ne ŋkɔ nye sema, medo gbe na wò etɔxɛ. Ame yiwo katã be yewoa ado ŋusẽ mi, ame yiwo be yewoa kpe ɖe mía ŋu, ame yiwo be yewoa support míaƒe programma, mɔɖeɖe li be nàge ɖe kame na mí ale be ɖoɖo yiwo le ŋua míagblɔe ase gɔme kple susu be Wò hã wò nano wɔ ya me, elabe nu yiwo katã wɔm míele afia wonye ganya. Eya ta míebia be ame sia ame nado alɔ mí. Ne ebia ado alɔ mía, nàna míanya kɔ taflatsi míanya ale mí azɔliawo zɔ gee. Ele vevie ŋutɔ. Ŋutsɔ kuɖa ƒe wɔle yiwo ne Yehowa Mawu ve mía nu Kristo me vɔ ke míado go. Mawu nenɔ kpli mia katã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.